još jednom. Žao mi je, mnogi su bili sprečeni radni dan, nisu mogli da dođu, bilo bi to još toliko. Ali šta ćemo? Hvala za se. Uvijek je bio radni dan. Tomislav Arsenijević. Kako on to zna starima da... Vrećo ti besko, batice moji, neke su nam srećeni tijeti, neka nam je domaćin novi.